rumah panjai kitai. Iya tabi peninga selamat kitai betemu baru ba cherita lansam seduai bulan tu. Lalu ke sekali tu kitai nyemanggai ba tusun ti ke 15. Iya nyadi kitai nampung jerita tu kujung agi ke alai ba tusun ke 14 kemari dia bala sida tu nyentadi ka baum laban ne bisi utai ke nyengala enda tau enda diputar ke sida iya. Nyadi bala beketan ke betuai ke Jawa bisi enam iku sida nya ngenatai kediri ngagai rumah ansi dia ba Lubok Numpu. Laban sida iya nya tadi ka madah ke berita bala entire tu ari menua sida iya dulu din nya ka datai nyerang rumah ansi tu ketegal bebalas ka pemarai apai iya Labun nya tadi. Nya alai sida ketu nya tadi laban ne mula-mula iya bala Iban enda entu arap ka jaku bala ketan tu tadi. Nya alai lama kitai ninga sida iya tu tadi bekelikuh. Tang meh sida Jawa tu tadi laban enggau ati ke mutus mai berita ke manah. Iya manah iya enda ke nya ngagai sida ke iya. Nya alai sida iya tadi sanggup mutus nitih ka nama utai ku jaku bala Iban dia. Nyentuk sida iya nya tadi ninggal ka senyata duku sangkuh sida iya ba seberai penai. Sida iya tadi lalu nyemerai batang ai nya ngagai tanah seberai ngagai penai sida ansi lalu nadai mai utai satu apa. Nya alai sida pan mula-mula ka checharut pengawa ba kaki tangga dia tadi. Tang nyau kelama-lama nya dia bala Iban pan engka nyu nemu meh nemu ati bala uhh beketan tu tadi endang sigi amat ka bebaik. Nyadi sida iya udah berandau mai nya tu nyau kedua kali sida iya berandau laban ti nitih ke berita ke dibai sida ari nyin bala sida entire tu nyangka ka nuntung ba lubok numpu dia hari siti. Nya alai sida iya baum baru berandau baru ke alai Jawa tu tadi dulu bejaku. Ngagai sida iya dia begempuru ba rumah ansi nya tadi. Nyadi ku iya nya tadi, aku dulu minta ampun ngagai semua kita madi laban aku tu tak luba-luba bejaku ditu lalu mai kita baum lemai tu. Pia ku Jawa, eee nadai nya ngachau menyadi. Nuan ke bisi utai deka disebut, deka dipadah ngagai kami. Nya alai nuan meh sigi patut ngadu kaum tu. Baka kami ke ditu nya, sigi nadai nemu utai nya nya kami tu. Kami sigi nadai nyadang diri deka diserang bala sida entair ari menua kita nyin. Nasit menua nya tadi ulih mai bala nuan dulu datai ditu lalu madahka kami. Ti enda pia, tentu kami ditu nya bisi penusah laban sida nya. Pia ku Ensali nimbal Jawa tu tadi. Aaa nya meh munyi ku aku madah kita ari pun lemai tadi. Kami enam iku tu datai kitu. Terubah iya sigi enda nemu baka ni nasit kami tu. Idup tauka parai. Ti kita enda kasih ke kami, parai meh kami tu laban kita sigi ngumbai kami tu musuh. Ti kita nya badas ati lalu deka mending ke utai tu ko ka padah ke kami tu. Nyangka enda ke kami sebuat tu parai kini. Pia ku tudah Jawa eh. Aa. Nya meh munyi ku aku madah kita pun lemai tadi aku tu nya sigi agi nandu jaku nya belama laban ati kami tu sigi enda berubah. Sigi mai kita bebaik nusi berita ke manah. Pia ku iya. Nya amat ku nuan nya igat tang kami Iban taja iya endang mayuh garang lalu selalu deka ngulih ke dengah. Tang ukai semua ke bansa nya. Bisi ga kami Iban nya iya ke dalam runding panjai penemu. Ngena pematut lebuh ngereja pengawa. Pia ku saut Ansi, tuai rumah sida dia. Kami basa Baketan pan bisi mih basa nya. Enda ibuh jauh kitai nyema tu unggal aku entair iya ke reka datai kitu. Sigi kumbai aku nadai runding sia nya enda nemu bepikir. Enda nemu utai ke salah enggau betul. Iya semina deka nitihka ati aja. Ku Jawa ga madah ke sida dia tadi. Baka kenuai melaki bini ka munuh apai iya Majin enggau aya iya Labun. Ukai ketegal kenuai sengaja tang laban ne kena nyaga diri ne. Ti kenuai enda ngelaban. Entu ke pala kenuai melaki bini nya ulih seduai iya. Pia ku Ensali nyaut. Nya meh. Aku sigi nemu utai nya. Nya kebuah aku tu bendar amat nagang entair. Enda asuh iya nya bebalas ke pemati apai iya enggau aya Labun. Kita sigi Nadai salah kita ditu. Aku berani nyebut, terang nyebut kita tu sigi enda salah. Seduai iya ke merani kediri datai ngagai menua kita lalu deka ngulih kepala di menua kita ditu. Nya. Nya meh laban seduai nadai nasit. Seduai iya enda bulih utai ke digiga seduai iya. Tang meh nyau nganjung pala diri empu nya tadi disalai orang. Ku Jawa agi bejaku. Ninga jaku Jawa nyin tadi dia sida sama nadai bemunyi siko nemu deh. Utai ti ku Jawa nya endang amat endar. Iya sigi nemu bala Iban sigi enda ulih serang sida iya bansa Beketan. Nya kebuah ku runding iya Ari ke belaya manah bebaik ngambi ke badu bemunsuh agi baka ke udah. Manah ga penemu Jawa tu eh. Lagi ti tenyu bebunuh bebunuh belama bekayau kayau belama sida iya ga ke mayuh rarah lagi mayuh mati dirasak ke Iban. Nya alai Baketan tu sigi nemu sida datai ba nya runding sida iya. Iya dalam penemu sida iya sigi enda alah kayau Iban. Bukai nya ku iya anang ka nguji-nguji. Nai kati ko kitai tu digat nama pengawa kitai bai nuan deh. Ku Tuai Rumah Ansi nya nanya Jawa. Nyadi kitai diatur aku baka tu. Ti enda dini hari lagi. Tumu pagi pegila nya nyangka bisi bala aku ari Bukit Batu. Bisi datai kitu nitih ka kami enam. Aku sigi udah mesan ba apai aku ngasuh iya madah ngagai petunggal aku ke benama Tingang. Mai semua empuka laki kami di Bukit Batu enggau di Ulu Katibas. Mansang kitu ngambi ke bisi nulung kitai. Nya alai enti bala kitai tu bisi meda orang ngayan kediri lalu madah kediri deka betemu enggau aku, anang takut kita, anang takut ke sida nya. Nya bala aku nya datai kitu ka nulung kitai. Ku Jawa ka bejaku. Nyaut. Jaku Ansi yen tadi. Nya alai ninga berita nya tadi dia sida Ansi enggau semua Iban ke dia dah. Nya sama berasai lantang ati sida iya nyau nemu bala peketan tu tadi. Nyau bebagi dua lalu mayuh agi iya ke deka manah ke Iban. Ti iya pia manah meh nya igat jaku enggau penemu nuan nya. Kami amat beterima kasih meh ngagai kita ke deka ngadu ka ngalus ke laya kitai tu. Pia ku Ansi bejaku. Ketungkah sida enam tu deka angkat ari Bukit Batu. Kira ke empat hari ke udah dia Jawa tu bisi ninggal ke jaku ba apai iya. Ngasuh apai iya madah ke Tingang nesau semua pungka lelaki Beketan di menua nya tadi enggau jampat. Lalu udah nya ngasuh sida iya enda tau enda nitih ke sida Jawa ngagai menua Iban ba Lubok Numpu. Maya nya Tingang tu nadai dia laban sida iya udah begiga ngagai Bukit Lanjak. Nasit enggau kira semalam sida Jawa tu udah ngejang deh. Dia Tingang enggau bala iya ke begiga perlu datai. Lebuh iya ninga berita ke tusi apai Jawa nya tadi dia Tingang lalu enda betangguh. Lalu ngempuru ka semua sida iya. Sida iya tadi lalu nerujuk bala Iban ke diau sebelah ulu Ketibas. Semua sida iya ke ulih gumpul tingang engka bisi ke 70 iku. Nadai betangguh agi laban hari udah suntuk dah. Nya alai sida sebuat perlu mupuk nitih ke bekau sida Jawa tu tadi. Iya ke bendar sida tingang tu irau ke bala Iban enggai mending ke jaku Jawa enggau bala iya. Nya alai tingang irau endar ati enggai ke bala Jawa tadi tak ditangkap bala Iban lalu dibunuh orang udah nya. Neh. Nama deka naka iya meh sida tu tadi ngerumban ngenatai kediri ngagai menua Iban ba Lubok Numpu. Tiga malam sida udah ngejangka menua sida iya. Iya menyau dini hari, hari ti keempat. Sida lalu datai di menua orang di Lubok Numpu amat munyi ku padah Jawa. Kira dinga kukuk manuk meh ari rumah dia sida sebuat pan lalu ngetu. Nai, kati kitai tu terus niki ke rumah tauka nganti ditu dulu. Ku bala iya nanya Tingang. Eh, dini kitai tau ada niki. Kitai enda nemu dini alai Jawa enggau sida Merawin diatu. Kada enda udah dibunuh Iban. Ku Tingang, manah kitai ngabas dulu. Ku Tingang nampung jaku nya baru. Nya alai sida parlu setuju ke penemu Tingang nya tadi. Bejalai sida belubah-lubah ari endur nya mansang ngagai semak rumah ari sigi nya deka tampak tanah. Nyadi penatai sida iya pan sama mega enggau penatai sida Jawa ke dulu agi ari nya. Sida iya rembus ba seberai penai orang ba Lubok Numpu dia sida lalu ngkila ke bala Iban. Nyangka sida nya bisi nurun ngagai penai. Kira iya hari tadi nyau tampat endar dia sida meda bisi orang datai mansang ngagai penai. Peda tak bala jaga ka bisi sepuluh iku ngulu ke bala sida ke indu-indu nya tadi nurun nyawa pagi nya. Hah nyin orang bisi datai ku Tingang. Sida lalu sama ngendap. Dia meh sida ti jaga enti udah datai ba semak penai endar. Dia sida tak tepeda kedua iku ari bala jaga nya tadi tak bala nama nya baka gamal bukuh seduai melapit. Bala Jawa ke udah dulu datai dia. Apu nama orang dua iku nya enta baka bakih kitai bukuh seduai merapit nya deh. Ku Tingang bejaku nulai bala iya. Nya alai meda baka nya sida iya lalu beratika seduai nya enggau bendar. Nya kepuas sida ke beratika seduai nya tadi, nya baru sida iya amat nemu seduai nya endang amat melapit seduai bukuh. Pendiau seduai iya baka ke bisi berubah mimit laban gari ke dikena seduai nya tadi nyau ukai gari asal sida iya ukai gari beketan agi. Pakaian ke dikena nya tadi nyau nama nya sirat enggau ngepan Iban. Oh iya meh nya bukuh seduai melapit nya ku sida. Nyadi bala sida ti nyaga sida indu ke nyawa nya tadi. Nadai meh nemu bisi orang ba seberai penai din ngemata ke sida iya. Nya alai kitai ngelengka ke sida nya tadi diatu kitai ngenang bala entair iya ke deka nurun ngayau bebalas ka pemarai apai iya Majin enggau aya iya Labun. Nadai meh tudah entair tu nemu utai ke udah dikereja Kunyan seduai Merajan. Seduai nya baka nya ga. Tak enggau nangka ulih ga ngaga diri nya tadi baka selama. Pia mega seduai nama nya tadi sekeda pungka laki ke bukai enda udah dipadah ke seduai belalai pasal seduai iya ke udah ngasuh jawa enggau bala iya dulu mansang ngagai menua Iban ba Lubok Numpu. Nyadi hari ke semilan dia entair lalu betesau. Udah semua sida iya datai magang dia iya lalu bejaku. Neh, kati kita nya udah sedia magang kita? Semua pekakas enggau senyata ke rebai kin ke udah bisi magang kita? Udah chukup magang? Ku entair nanya sida iya. Ninga nya dia sida madahka semua utai ke deka dibai tauka diguna. Enda lama udah sedia magang, udah bisi magang. Ti baka nya, oh manah meh nya. Nya alai kitai malam tu nya anang enda ngedang kenyap kitai. Semua kereban tubuh kitai nya intu memagang ngambika kitai nya gerah mudah ngelaban bala Iban din. Nama sida nya bebungah berani nih munuh kitai. Tu baru iya ila. Kitai deka nyepi jari basah. Jamah darah basa Iban. Ku putak entayar wai nya mih orang bukai. Sama nadai memunyi ninga jaku iya. Aku mai semua kitai tu masang kin enggau ati ke chukup berani. Anang takut-takut kitai. Kitai mesti menang laban sida iya dulu munuh kitai. Tulah sida Iban nya ila. Ko entayar pejako lalu nyumpah iya dia. Nya mega malai nemu dia. Nya enda nemu agi pendiau iya weh mata nya melut rekung ba bandir. Baik iya bejako. Aaa semua orang ke digulu ke iya nya tadi nadai memunyi siko nya dia. Mending ke iya ke bejako. Pemayuh sida nya. Nyampau ku cherita engka bisi ke menua ratus iko. Aaa udah sida ke baum tadi dia sida sama mulai kediri ngagai bilik diri empu magang. Nyadi hari maya nya baru deka tengah hari datai ba bilik diri empu sekeda lalu terus makai tengah hari sebarang ke empai makai. Agi kiruh ngereja pengawa bukai. Ni ke ngansah duku menya. Bisi nya ngelilap ipuh menya keda. Semua kereban ke deka bai sida ngayau endang disedia ke sida iya magang. Nyadi entair meda orang ke indu lalu bedau berenah makai. Iya lalu ngambi sangkuh sumpit lalu dibai iya ngagai pugu tanju. Laban iya nya deka ngebatka mata sangkuh nya ba ujung sumpit nya tadi. Dia endang sigi nyamai alai iya duduk. Sigi selalu alai iya ngereja pengawa. Sekeda ari kereban dikena iya ngayau endang bisi semak iya dia mega baka terabai enggau duku. Duku kai main nemu deh penajam duku entayar weh ku jerita. Kenyang pupu mata ti lalat inggap dia putus ah. Haa inggap aja putus lalat ti inggap ba mata duku nya tadi. Empa penajam iya. Engka tanda meh kitai nemu nama nya tadi duku iya nya enda sigi duku asal selalu kena iya bebunuh ngayau pia. Kira nya deka tembu meh mata sangkuh dikebat ke iya ngagai ujung sumpit. Dia deh orang ke indu lalu ngangau makai di bilik. Laban nya sigi maya makai meh nya tang iya tu ke kiruh deh tanju din. Umas nya makai dulu lagi ne nampung nya baru ku bini iya ngangau ka entayur makai. Au au ku iya nyaut. Jari agi ke kachau mulut nyaut. Burit iya nginsit nginsit nama nya tadi. Kin kitu ku laban iya ke ngiching pengerurus mata sangkuh ke dikebat ke iya deh. Puas meh ku ati iya dia enta iya lalu angkat weh. Dinga kenu tak ada nyerauh. Laban iya ke angkat nya tadi tak angkat ngenyit. Akai akai akai. Pia ku tudah entair. Ninga tak nyerawong ka kai dia di orang ke dalam rumah lalu megau. Kumbai sida iya nya tadi iya nya disumpit munsuh ari tanah. Pia ku runding orang bukai. Enda lapa deh nyerawoh kena supit ku orang nanya iya. Tudah entair tadi. Nadai ari nyaut majak engka kai madah kediri nya pedis. Jari iya nya tadi nyau ketut baka ke bisi utai detan ka. Kedua-dua patung iya tadi sama dikerupit ke iya orang penyebegau ke ne meda ulah entayar bansa nya tadi. Indu lelaki sebarang ke meda penyelai ulah inya tadi nyu datai magang tanju ke iya. Nya meh tayu ba senentang nya nyu berinyut nyu memunyi balat agi ga tudah entair tu nya tadi nyerauh dia. Eh anang indik buluh nya kita ku iya sambil nujok nuyok ka gelegar buluh eh ka kena tinggang burit nya tadi. Nyempa pemayuh mensia dini diorang nemu utai ke ngasuh iya rerauh tadi. Bah ni kita ke ninga cherita tu nemu kita dah. Pelaba aku kita ke udah ninga tu suba agi kita ingat enda. Ingat ka ulah entayar nya tadi. Nya alai dindik orang meh gelegar buluh ke ditunjuk ke iya nya tadi. Nyangka nya amat pedis endar meh iya nya kini. Dia deh tudah entair. Iya enda ulih duduk agi iya perlu rebah singit jari iya agi ngetan ke gelegar buluh iya ke ba burit inya tadi. Lebuh nya diperatika bendar nya baru sida nemu nama kebuah entair tu ke nyerauh nya tadi. Ukai enda lebuh iya ke bepusin kin kitu. Meda pengerurus mata sangkuh ke dikebat ke iya ba ujung sangkuh sumpit nya tadi. Dia deh tak enda berasai deh. Langgu entekai iya dua igi ke dibaruh kating-kating nya tadi tekena kepit gelegar buluh nih iya ke ditinggang burit iya lebuh iya ke duduk nya tadi. Aaa maya nya bini iya pan ngangau makai ka. Enda enda. Ka nya da bai iya angkat ngenyit kini. Utai nya sigi udah ke kayun da baruh din iya enda nemu nya tadi uhh anu langgu ugai nya tak selit nyelepak gelegar buluh tadi. Nya ka lebuh iya angkat alu ngepit utai dua iti nya ukai memain pedis nya enam macam ku tau. Nya ke ngasuh tudah tuai nya enda berasai nyerauh pagi nya nih. Aaa udah sida iya nemu anu nya tadi ke kena kepit gelegar buluh sida iya perlu nguji deka ngangkat ke gelegar nya. Tang menyelai amat ga makin diangkat ke makin balat agi ga nganchin. Nyerauh baru tudah. Entair wai. Aaa nyepi diri nya pedis endar dek keduan gelegar buluh nya tadi. Dia entair telu ngasuh orang Ngetas kelalin gelegar nya. Nama meda sida perlu ngambi duku ilang iya ke nyau baka ke pupu tadi da mata iya duku iya nya. Tak lalu derandang sida iya ngena duku entair nya tadi. Ooh ni iya kena alah ku deh. Duku ku sigi tajam. Udah gelegar buluh nya tadi putus depantap entair nya baru entekai langgu ugai nya tadi pansut nyelepak buluh nya. Peda kenu nya mirah weh. Nasin lah putus hahaha enti enti nya putus enda ku nemu sigi temepak iya labuh da baruh din oh ti bisi babi meda deh suap iya nya ku deh. Nya alai nya deh utai ke nyelai endar ngasuh geli ati ka ketawa. Sebarang kena tetat ke ati ke deka ketawa nya tadi bukai guai rari ke bukai tama ke rumah kian ketawa beterekik enggai ke entayar meda ninga sida iya dah. Takut diri anu tauka perak iya nya ke enggai sida iya. Semua orang ke menua nya tadi endang sigi takut ke entayar magang. Sigi tuai orang dia iya nya. Anya pulai ngagai entayar tu tadi laban ati iya bangat pedis lalu bisi duma ka bisi malu ketegal gelegar buluh ke ngepit langgu entekai iya nya tadi weh. Dia dia tena berasai telu ngeransi biya nya tadi. Pangkat biya udah nya nemu lalu ngerumpang gelegar ke semak nya dia. Peda kenu nyus tanang gelegar dia tadi. Gelegar tanju nya dah. Nya alai udah nya tadi dah terabai enggau sarung duku iya ke agi gegaring semak nya dia. Lebuh sida ke begau ke iya nya tadi tak lalu lebuh ke baruh kin lalu ninggang batang ba baruh tanju nya tadi. Sarung duku ilang iya nya lalu pecah. Meda utai baka nya pemedis ati entayar nya enda nemu agi. Au naka iya pemedis ati iya tadi ukai memain agi. Au tengah hari nya tadi empa pemedis ati iya entayar lalu enda makai ku jerita eh ati iya panas. Sarung duku iya ke pecah nya tadi nya enda ulih ke enchadi ke agi. Nya ga enda sigi duku deka rap sereta deka andal ke iya deka danjung iya deh. Nya ga duku ke pecah sarung. Meda baka nya dia entire lalu ngambi bakal sarung ke disimpan iya ba tisi dinding semak penyurai rumah sida dia. Nasit kayu nya udah dipansap iya nya umas digaga ke sarung kena nganti iya ke pecah labuh ke tanah nya tadi. Ka enda ngaga sarung baru enggai nyadi ka. Nya alai tak lalu derumban entayar meh tadi sarung duku nya. Ku orang kelia wai entayar tu orang ke enda iya naka iya pengelandik ngaga utai entayar tu kelia deh. Endang amat jampat iya tu ngereja utai. Tergasak ke iya udah nya tadi nadai tentu iya mansap iya ngeraut nya tadi. Nya meh kira umas sehari sarung duku nya tadi pen tembu. Chukup disimpai diukir lalu digaga ke iya jabung. Taja iya enda tak ngemanah iya ke udah pecah nya tadi tang kira ke Tudah entayar tadi puas ga ati iya meda diri nya sempat nembu ke sarung duku iya nya. Ti enda pia kati ku nangkin duku nya mansang ngayau deh nadai sarung. Aaa udah bekau langgu entekai ke kena kepit gelegar buluh nya tadi. Dia deh pejalai tudah entayar nyenda tentu baka selama ni upit ngupit patung iya deh. Ti baka enda udah ditimpuh nyangka enda nyadi sida iya nurun hari siti. Tang taja pan iya nya tadi bisi utai netat ke iya tang ati entayar deka bebalas ngagai lubok numpu sigi ka dipajak ke iya. Nya alai selama lemai nya tadi semua sida sebuat iya ke deka nurun hari siti. lalu sama bela kiruh nyendia kediri. Tumu bala sida iya ninduk kediri laban nitih ke semaya sida iya deka angkat dini hari. Iya nya alai ngetu ditu au ba tusun ke 15 tu ngetu ditu dulu kitai nih. Sida entayar pan nyendia kediri ke sida iya kai kasih tudah entayar weh iya ke ngayau nya gutai ke jai kena iya. Nasit meh nya au nya alai ka sekali tu terima kasih baru ngagai kita. Ka udah sama bela begulai enggau aku ba program pengingat tuai kitai tu nya alai arap ka ruai rumah panjai tu nya tadi ti kita bisi tetemu ka orang nya eh ke nadai rumah nadai alai diau tau tau bai kiya sida iya. Nadai salah iya munyi ku kenuai igat embat lala enda aja kitai belaya kitai ngemansang ka pengawa kitai. Ninga ke cherita, ninga ke nama barang utai ke tau dibai dayan ke ba ruai kitai. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi purih bisi pantih bisi titi bisi tali bisi chuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah enda mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengena ini endang lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas tegung laka Bejuluk tegung remaung sana Bujang lelang tanpa rita.